Bore da pawb. Dyma ni ar fore sydd arall. Dim yng Nghaersalem, ond yn cwrdd mewn ffordd wahanol drwy'r cyfryngau modern hyn. Ni wedi cael oedwa o Nghaersalem bob sul, a phlant a phobl ifanc, a rai dipyn hŷn yn dod â bendith i ni drwy ei cyfraniad. Dan arweiniad ein gweinidog, mae Nghaersalem yn eglwys pob oed, fel teulu naturiol, ac mae Arfonia a Mene diolch am rai o deulu'r Ffydd yn Nghaersalem sydd bod yn siopa i ni a tseco yn bod yn iawn gan bod yn teulu naturiol wedi cael ei cloi i mewn a ddim yn gallu dod ato ni. A heddiw, dyma fi yn y nafgwr yn cael rhannu profiad ac addewidion Duw gyda chi. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw yr awr, Denis nefadau ar lawr. Mawr oedd Iesu yn yr arfaeth, mawr yn y cyfamod hedd, mawr y methlem a Chalfaria, mawr yn dod i'r lan o'r bedd. Mawr iawn fydd efryw ddydd pan ddatgyddir pethau cydd. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn, mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog teg ei lun. Mawr yw ef yn y nef, ar ei orsedd gadarn gref. O llefar addfwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn. Oll yn dwyn i mewn dangnefedd, ac sydd o anfeidrol rin. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth dy lais hyfrytaf tawel, yn distew a mynd yn fyd. Ni all holl hyfrydwch natur a'i melystra pennau maes, fydd gymharu a lleferydd hyfryd pyr maddeuol ras. Gadim glywed sŵn dy eiriau, awdurdod o leiriau'r nef. O
oddi mewn yn creu hyfrydwch, nad oes mwy gyffeli bydd. Dwed dy fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Tor am hyaeth sych di gysur, tywyll dyrus cyn bo hir. Rwy'n hir eithi am gael clywed un o eiriau pyr yn ne, nes bod ofon di a thristwch yn y tragwyddol golli ei lle. Un peth nad ydyn ni'n gallu gwneud yn ystod y lockdown yw gwneud casgliad. Ond os ydych chi'n dymuno cyfrannu tuag at ein gwaith fel eglwys, i'n cynorthwyo i barhau i rannu a dangos cariad Crist yng Nghaernarfon a thu hwnt, yna mae modd i chi wneud hynny drwy neges destun heddiw. Eich cwmni sy'n fwyaf pwysig i ni, ac mae'r newyddion da am Iesu am ddim i bawb, felly peidiwch teimlo fod rhaid i chi rhoi unrhyw beth. Ond i chi sydd eisiau rhoi, dyma un ffordd o wneud hynny yn ystod y cyfnod yma. I gyfrannu pint, textiwch Si Salem i 72211. I gyfrannu 5 pint, textiwch Si Salem i 70970. I gyfrannu 10 pint, textiwch Si Salem i 71191. Codir tal neges destun ar eich cyfradd rhwydwaith safonol. Diolch am eich heilioni. Wel, helo ffrindiau. Mae'n gret cael siarad gyda chi eto bore yma. Diolch fawr iawn i Tristan am rannu neges bwerus iawn wythnos diwetha ynglyn â cariad. Wythnos yma, dwi am rannu ynglyn â ffydd. A wedyn wythnos nesaf mae Mena am rannu ynglyn â gobaith. Ac felly, yn hollol anfwriadol, dyn ni wedi troi hwn yn rhyw gyfres fach mae Tristan wedi dechrau. Ffydd, gobaith a chariad, a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Felly mae Tristan wedi cyfro y mwyaf o'r rhain, a dwi a Mena mynd i wneud y ddau arall. Felly bore yma byddwn ni yn canolbwyntio ar ffydd. Nawr mae ffydd yn air diddorol yn dydy. Fel Cristnogion, da ni'n defnyddio'r gair yn aml iawn. Da ni'n dweud weithiau mai pobl o ffydd ydyn ni, a da ni'n annog pobl eraill i ddarganfod ffydd. Ond ynddo fe'i hunan, mae ffydd yn air eitha meddal. Chybod, mae ffydd yn... allwch chi gael ffydd mewn tomato. Allwch chi gael ffydd bod hi'n mynd i fod yn braf fori. Allwch chi gael ffydd bod y teiar sy'n ar y car yn mynd i fod yn iawn tan yr MOT nesaf. Y cwestiwn ynglyn â ffydd ydy mewn beth ma'n ffydd ni. Nawr yn llythyr at yr Hebreaid sydd yn y Testament Newydd, mae yna adnod sy'n rhoi rhyw fath o ddiffiniad i ni o beth yw ffydd y Cristion. A mae e'n mynd rhywbeth fel hyn, bod ffydd yn warant o bethau y gobeithir amdanynt, yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Hynny yw, beth sy'n tu ôl hynna yw bod ffydd y Cristion, dyw e ddim yn rhyw fath o ffydd wamal, ffydd simsan, ffydd bydd felly ddim yn dod, ond bod yna garanti a bod yna sicrwydd yn rhan o'r ffydd yna. A ni'n mynd i ddod at hwnna mewn byded. Ond yn sydyn iawn, dwi jyst am edrych a rai llefydd lle da ni falle yn gallu mynd yn anghywir gyda ffydd. Da ni falle yn roed yn ffydd mewn pobl eraill. Nawr, mae pobl eraill yn gret, mae teulu yn gret, mae diwylliant yn gret. Ond dim ond hyn a hyn o'r ffordd gallwn ni fynd drwy roed yn ffydd mewn pobl eraill. Er enghraifft, mae'r
tymor pêl-droed yn ail gychwyn wythnos yma, dydy. A mae Lerpwl o'r diwedd mwy na thebyg, oni bai bod yna rhywbeth enfawr yn mynd yn anghywir, mynd i ennill y gynghrair. Ar ôl 30 mlynedd a mwy o roed i ffydd mewn chwaraewyr a rheolwyr sydd wedi gadael nhw lawr, o'r diwedd maen nhw'n mynd i gael i moment o lawenydd yr haf yma. A mae'r stori yna'n atgoffa ni bod ni yn hoff iawn o roed yn ffydd mewn pobl eraill. Os falle bod ni ddim yn bobl sydd yn dilyn pêl-droed, falle mae canu neu actio neu hyd yn oed dilyn gwleidyddiaeth yw yn thing ni, a bod ni wedi arfer roed yn ffydd mewn enwogion felly. A mae hynna'n iawn yn ei le, ond yn aml iawn fydd profiadau bywyd yn dysgu ni mae hyn a hyn o'r satisfaction allwn ni gael o roed yn ffydd mewn pobl eraill. Nawr, yr ail le i ni falle yn troi wedyn yw, wel, os yw roed yn ffydd mewn pobl eraill yn gadael ni lawr, be am i ni sticio ato ni yn hunain? Be am i ni jyst roed yn ffydd yn galluoedd ni yn hunain? Stwffio pawb arall, allai sortio allan bywyd, allai sortio allan y cyfan fy hun. Ond yn aml iawn, da ni'n ffeindio'n sydyn iawn, beth bynnag yw'n cryfderau ni, da ni'n awyr iawn o'n gwendi da ni hefyd. Mae hynna'n sicr yn wir amdana i. Da ni'n gweld mai dim ond rhai pethau, dim ond hyn a hyn o'r ffordd y gallwn ni sortio allan yn bywyd drwy roed yn ffydd yno ni yn hunain. A mae hwnna'n atgoffa fi ynglyn â phrase fyddwch chi'n clywed weithiau gan bobl. Chi'n clywed weithiau am bobl sy'n trio ffeindio nhw i hunain. Falle pobl ifanc falle'n cymryd blwyddyn gap, eisiau mynd i deithio cyn mynd i'r coleg neu cyn cychwyn gwaith. Ac i chi'n gofyn iddyn nhw, pam bod chi eisiau cymryd blwyddyn mas? A mae rhai yn dweud, a mae'n siŵr bod fi fy hun wedi dweud yn y nydd, bod nhw eisiau amser i ffeindio nhw i hunain. Ond o'r holl bobl yma sydd wedi mynd i deithio'r byd i ffeindio nhw i hunain, dwi'n wedi clywed am neb sydd wedi ffeindio nhw i hunain. Oherwydd does dim nhw i hunain i'w ffeindio, ond mae yna rhywun i'w ffeindio. A mae hwn yn swnio bach yn cheesy, ond y rhywun yna yw Iesu Grist. Ac felly, fel Cristnogion, da ni yn bobl o ffydd ydan, ond da ni'n mynd yn bellach a dweud hwy mae'n ffydd ni. Dydy'n ffydd ni ddim mewn pobl eraill, dydy'n ffydd ni ddim hyd yn oed yno ni yn hunain, ond mae'n ffydd ni yn Iesu. A drwy roed yn ffydd yn Iesu, i ni'n gallu roed yn ffydd mewn math o ffydd sydd â gwarant iddo fe, guarantee, math o ffydd sydd â sicrwydd iddo fe. Ac yng nghanol byd sy'n syrthio'n ddarnau yn cwmpas ni, yng nghanol profiadau bywyd sy'n weithiau yn un siom ar ôl y llall, mae yna wahoddiad i bawb roed i ffydd yn Iesu. Achos yn Iesu, mae gyda ni un sydd yn ffyddlon i ni. Mae gyda ni un sydd yn sicr. Mae gyda ni un sydd yn graig o dano ni mewn byd sy'n newid yn sydyn iawn. Felly tro nesaf fyddwch chi'n clywed rhywun yn dweud ffwrdd â hi bod ganddyn nhw ffydd. Tro nesaf fyddwch chi'n clywed fans Lerpwl yn dweud bod ganddyn nhw ffydd yn Jürgen Klopp. Atgoffach nhw pan fydd Jürgen Klopp yn symud ymlaen i'r tîm nesaf fydd yn rheoli. Pan fyddwch chi'n clywed rhywun yn dweud bod ganddyn nhw ffydd mewn rhyw wleidydd, boed yn Joe Biden neu pwy bynnag. Atgoffwch nhw pan fydd Joe Biden yn symud mlaen. Yr un person y gallwn ni roed ffydd ynddo fe sydd ddim yn gadael ni lawr, sydd ddim yn symud mlaen, sydd ddim, falle, ddim yn delifro'r hyn mae yn addo, yw Iesu. Yn Iesu mae gyda ni un sy'n caru ni, mae gyda ni un sy'n derbyn ni, mae gyda ni un sydd â gair y gallwn ni gredu ynddo fe. Felly, ffydd, gobaith a chariad ar mwyaf o'r rhain yw chariad, ond bore yma, da ni wedi sôn am ffydd. Nawr mae Denis am orffen bore yma drwy rannu mwy gyda ni ynglyn â be mae ffydd yn Iesu yn golygu iddo fe
a be allai fe olygu i chi os ydych chi bore yma'n rhoi eich ffydd yn Iesu. Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon, rwyt ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw, na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'm Duw. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagor i llawer iawn, ar bob peth a welodd llygaid, ar hyd wyneb ddaear lawn. Sy'n Saron, tiw tegwch nef y nef. Cyfnod rhyfedd ac anodd ydy'r misoedd diwethaf yma wedi bod. Rhyw haint ofnadw wedi golygu ein bod dan glo yn ein cartrefi. Haint anweledig yw fel y gwynt, ac wedi dangos i awdurdod a'i rym dros y byd yn gyfan. Mae hyn yn dod â ni at rhywbeth canolog iawn, sef brwydr bywyd. Ni gyd mewn coleg profiad. Yn ystod fy ieuenctid, rhaid i mi gyfadde bod bywyd wedi bod yn frwydr galed i mi. Dwi'n diolch i mi gael fy magu o dan ddaranwad ar y fengil a mynd i'r capel, dair gwaith ar y sil, fel pawb arall yn yr pentre, bron yr adeg hwnnw, a chlywed pregethiau nyrthol. Mi fedra i ddweud nad ydw i eisoes erioed wedi ymwybodolaeth Duw, ond doeddwn i ddim mewn perthynas personol gydag e. Ond un diwrnod fe ddes i yn ymwybodol o bresenoldeb y sanctaidd Duw. A thrwy ras, mi wnes i ddod i brofiad o Dduw mewn maddeiant yn Iesu Grist ac Aber y Groes yn dod yn real i mi. Mi wnaeth hyn wahaniaeth mawr i mi yn wir newid sylfaenol. Des i drwy lygad ffydd i weld bod yr arglwydd Iesu yn unigryw. A byth yn ei jomi. Wy'n gallu dweud na, achos wedi brofi fe yn ystod y daith yma, a wedi byw yno fe. Mae ar ben ei hunan i'w llaw pawb. Fedrwch chi byth ar oi mewn dosbarth. A'i gariad yn unigryw. Fel y dywediad Saesneg, the expulsive power of a new affection. A mae hwnna'n tarddu yn ddwyfol yn y tragwyddol am Universitad. Dyma ddiwydion yr arglwydd Iesu i'w ddisgyblion cyn wynebu o croes Calfaria. Yr wyf yn gadael i chwi dangnefydd ac hefyd yn y byd
gorthryfnder ag ewch. Aeth o'r cymerwch gasir. Mae fi a'r chwagais y byd. Diolch. Mae'n roi 3 ffyrdd. A dyma nhw, ei dangnefedd, ei gysur, a'i fuddugoliaeth. Ac mae fuddugoliaeth yn proffwydol. I ni nawr, mae'n ffaith. Ond, a mae wedi gael y fuddugoliaeth, ac wedi concro'r beth, ac wedi atgyfodi, ac wedi esgyn. A nawr, gan bod hynna'n wir, felly, yn ein cartrefi heddiw nawr, diolch. Diolch nawr. Am o leini na, gallwn ni brofi i gariad sydd ddim yn newid y gwbl drwy gwyddol. A diolch hefyd yn y cartrefi, gallwn ni brofi bresenoldeb. Mae gyda ni. Mae llond bob lle ac yn bresennol yn bob man. Diolch yn tefe. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengyl, am yr efengyl, am yr efengyl sanctaidd. Halleluia, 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 amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll dydd, roes di'n oleuni, roes di'n oleuni, roes di'n oleuni nefol. Halleluia, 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 amen. O aid yr hyfryd, wawr ar led, goleau deiar, goleau